Good day, guys! So, aga na, last day na ha Cebu City. So, mabiyahe na kami tipabalik ha Ormoc. Kay tipakadto ha Palo, Leyte. Siyempre, taga Palo kita. Adi na, nagkasakay na an iba, nganhin malarga na kita. Pasado alas 12 na inin, na-late an ira biyahe, kay na-delay talaga. So, okay la ito, basta makauli na kita, 5 hours an biyahe tipakadto ha Ormoc City. So, tungod hito, kumaturog la ak anay didto ha amon katurugan. Siyempre, didto kami han tourist kay mahagkot. Hi! Adi na, pangaturog ngan didi kami han tourist. O maiha kay 5 hours. Katapos hito, umabot na kami didi ha may Cebu. O, Cebu. Ha may Ormoc City. Maduong na kami. Matikagab-i na, hasta adi na, makagawas na an mga sumakay nga mga truck ha barko ngan kumadi kami may Superdome nira. Nangaon kami didi. Kay marasa didi it ira mga pagkaon. Nag-order ngay-an ako han akon gusto, paborito nga, siyempre, sinabawan, isda, tinola. Adi, bumalik kita didi han una namon nga pagkadi, amo gihapon an akon order, man tag 200 an usa ka makaon. Nagpaluto ako, kay siyempre, gusto ko humigop hin sabaw. Ngan adi na. Marasa talaga it ira tinola, ngan pumalit ako hin iba pa nga seafood. Ngan pagkatapos hito, seaweed. An kuan nga nila kami, siyempre, kay magutom an biyahe. Katapos hito, nangaon na kami. Kay gigutom kami, kay an pagkaon didto ha barko, puro la cup noodles, katapos basta. Katapos hito, guys, amo la. Okay na. Kumaon kami han amon gin-order. Siyempre, ubuson ini namon kay gigutom kami han katurog han biyahe. Fresh talaga. Mga unta bay, direkta sa Ormoc. Talaga. Okay na kayo. Kumain talaga ako ng kumain. Adi na. Pagkatapos ito is kay umihi Madam Mayora. Ngan ginulat ko hiya. Ngan siyempre, mabiyahe na kami tipaulit, tipakadto ha Palo. Tapos didi han may nalagan na Ormoc. Okay. Kay maupay talaga it ira plaza didi, haluag. Aw, diri pa tapos, malimpyo. Kalain didto it amon. Mabiyahe pa kami. So, adi pa kami didi ha may Ormoc. May Superdome, mabiyahe na kita tibalik didto ha Palo, Leyte. Tara na, biyahe na kita. Ngan nakaabot kami ha balay hin pasado alas 9. Ngan nakaabot kami ha balay alas 9.